Naitan ka? Sagutan na kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naitan ka? Naimbag nga oras yung amin, papagayam, shoutout kada kay amin nga awan labas. Kat ita, adtoy ti pagkasaritaan ana pauluan. Saan nga agpatawar? Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Nanang, saan kayo na mapanaglakaw? Apay ayata di mo kayat, isupay mo't adya malakwak. Saan yung amot aglakaw, nanang? Oh, anya kita saanan. Pagkit kita amot kanyak, mutta lang. Saan mo? Kung amin, di, amangan no agkamali kayo ti suplino ka. Pagkit kita am kanyak, diyak amot agbilang. Amok nga amuyo. Ngam no dakala kantidad ti itad mo no ibayad da. Amangan no matikaw kayo. Saan atabilang mat? Ay, di nakmantaktakan tanay naladaw akong. Anyaya, reta mapanyo ilakaw. Daytoy, abukado. Manungay ti may sa kilaw iti lako ya. Utsing talaan. Mga tado kayo lagan iti balor 50, wano 20. Nalaklaka, bilangan. Apay ayata mangisuro ka. Nalakalaang akwintaan dita. Alaman nga raw na na. Lukas pangarigan mga laak iti talo akilaw. Manungay. Nay, apay ngay, asikati manggatang, di pa'y kasayangan ti kwartam. Kas pangarigan laeng kunak nanang. Manungay na dyan. Naguray ka. Dito, bukal. Apay na kita bukal. Iso, taramatik apagkwinta. Uno pagbilang. Ha? Unay daytan kaka. Anya daytan akom kaka. Anya kakamot nga bagbagam. Ading ko namot taada yung ubi nga ngumsi ka ama. Unay mo tinta mga awag bukan niya. Kunamula nulaklakayudan ak unayan. Kaka ko namot gayam kanyak. Anya nga ron nga iti awag bukin ka. Basang kunamlatan. Ang raraman ka may tamaawagan iti balasa. Bakbakitan kan. Ading kunaklatan. Mundo day tanagan mo lang iti pangawag kukin ka. Salbakid day. Nanyangay kaka. Gumatang kawuno saan? Gumatangak paborito kaya bukalaw. Kinasustansya na ita. Sagmamanaw. Utsin talaangat. No, yachindaan ka, 120. Why, amaw ka nangina na ita. Ikan na kiti 2 kilaw. Agpili kan ata na kilo-kilo dagitan. 80 plus 80 equals 160. Inruar kong dagito'y bukal na pagbilangak. Inruar kong dagito'y bukal. Beta. Apay na kita, bukal na nagmamasay. Isuti pagkwinta ak dagitaoy. Kano nakwinta ka 160 pesos amay. Ikan kalatan iti doang asaw. Keep the change. Madi Apay makaluksaw ka nga ikabsat. Mabambanuga ka magmagnang agrikos-rikos, ikan naki din iti doang asaw. Lugi ako na. Kung naitan ka. Just crash. Amok, no apayan, nabayagan kayo ang naglako na nang. Ay, nabayagan na ka talaga takwa nga men. Nabayagan kayo ang nagbilang dita bukal apan nakakalculator yaw. Nanyat ko na.
Nasaysaya at ngamin, sursuruan nyo ti ag-calculator ta na BB-8. Ay, kulkulok laang ti olok iti day ta akalkalitor. Calculator na nang. Mas sigurado pa ino dagito'y bukil ta aramatek apang bilang iti supply. Ay awan ano kasta. Matawanan kayo Malungtot to nagitila ko yung abukado. Ay, unay daytan kaka. Mabasak may kapsat. Andiyan dayta at atadwam ipeng. Daytoy man ilako ka bungat ti parya, kabsat. Nagpipintasan ng itabungat ti parya. Manungay ti may sanga atadaw. Uno may sa supaut. 50. Naglakan. Gulpi ka. Anya ti kayat mo asawan. Gatangag amin nun. Tapno di ka nagbanog pa yaman pan mangisorsor. Ay madi Ha? Sana nga ilakom amin na kita. Kay sumat, apay ngay agulpiam. Tapno saan mo nga roon nga sursursaor. Isursur ka, tapno malakok. Di kamot makaw-awat kabsat. Mano no malakom amin na ito. Kwa, 350. Ikan iti 400. Anya, apay kidin ngay. Di mo pa'y kaya. Ay awan na, malugi account. Ilakok langan iti sa balay. Ha? Unay daytan kaka. Nagbanlong kay pala nang isusursur itila ko yun Talaga kasta ti aglakaw. Anusan na At dalang arod manggulpin. Di yung pala intud amin. Ay madi lugiak mo tin. Ano kasi jay? Ha? Saan kayo alugi, nanang? Kimita kayo pa ikit di In short, nagganan siya kayo pa ikit di. Nay, kita nyo Pito asupot ti parya. Sagsi 50. Di ka 350 amin. Ay saan Naman nanang. Hindi mo ipapilit. Manungay nga ro. 350. Ha? Isumod lang nanang. Ay, saan na mabalain? Isumot la saan kayong agkikinawatan karagiti gumatang ta sabalit style yo. Sabalit amoyo nanang. No anya ti presyok iso ti masurot. Siyak taglaklako isong amok. Sa anak nga agirado, tadyay bukol mismo ti nagkwintaak. Ha? Unay daytan kaka. Risa, balasang ka. Apay tata? Saan yaw napalubosan ni nanang yaw ang mapanaglakaw nga isaw? Apay aya tata? Nay, di ka gumurgura balasang ka Ang masapol ang maamamay. Tapno amuyaw ter aramidin yaw. May papan ka diitian niya day tata. Linanang yaw Sana makawawat. Saan nang amot ang kwenta? Ha? Apay tata, nagkamali ka diitintad asupli? Saan may takasta? Ure na yun ang lang arunan ti balor ti lako na. Isupay ti makaungat. Saan nang amin nga amot ang kwenta? Ha? Kaya't ko agulpian ti lako na aparyata nalaka. 350 amin. Ngambay bayan nakit ti 400. Kat nakaluksa okit din. Luglugyak ka na. Unay daytan kaka. Ay, ala tata, pasensyaan yun ni nanang ta marigatan ngagkwenta. Uy, balasang ko. Kadwaam lang ay na mapanaglakaw. Tapno naparpartak. Di bukal ti pagkwinkwintaan nakit din. Unay daytan kaka. Manong kasaritatan ni nanang. Iti kasta, isardeng nan ti mapanaglaklako. Imbagak mutin nga isardeng nan ti aglakaw. Nga mapanlaktamay. No adan tumakaamu adi nagayam amu tagkwenta. Sigurado alukkunda. Naitamot ti amak ko ading. Isungarod akasaritatan ni nanang manong. Husto ka. Masapol nga ipilit ta ti saan na napanaglakaw. Tadumtang to ti panawan.
nga adamang loko ken ko ana. Addan to makaiturag. Ket no kasta ti mapasamak, sayang ti bannog ken paglakwan na. Unay daytan, kaka. Sapay di na kayat tagpatawar. Abay ayagamin ta pakibibiyangan dak. Amok matar aramidag. Amumi, nanang. Amumi nga amuyo tar aramidin nyo. Ang adalat na paragbidot ama ko na. Kan gapoy ti kinabayag yung agkwinta iti bukal. Ang mga nulukwan na kayo. Pudno ti ko na ni Manong Dong, nanang. Ang mga nintun madama kayong agbilbilang iti bukal ket. Kalaat ngay tarayda tila ko yo, agraman tinaglakwan yo. Malwak ida, ano ka sa taramidan da? Uno barsakak ida tinagdadak kalabato tapno maulantak da. Awan kasi ti dumngag iti pamagbaga nanang. Ta di tayo laam mo, no niya ti dumtang. So aganad tayo laang. Ket pasat ti panaganad di saan yun apanaglako nanang. Unay daytan kaka. Nanang, nayon naklangan, itid ko akwar tayo, tapno saan kayo naglako pa? Uray siyak nanang, mang tedak meten, uray basit laeng, tabasit mo nga ti sweldo. Ang saan pa'y nga itaa, tanay, kaalalak mo ti lakok parentun bigat. Ipaibus ko pa'y mut sa pa'y aduday jay, ada sweet corn, parya, ken karne ti baboy. Abas to tayo laangan, nanang. Saan yun nga ilakaw? Una nang, iref tayo laangan. Ay masapul nga ilakok Uray tamaudi daytan apa naglakaw. Unay daytan kaka. Nay, apay kita-kitaan dak babaraw. Gumatang kayo tilakaw. Wait, nana. Gumatang kami. Ilisuyaw ta kita kami ti katangan miya lako yaw. Sige, ibabak pa ito lamba iti ulok Tulungan da ka namang ibaba. Ala. Thank you Dito kan dito. Kan dajay. Katangag na kita. Alright, siyak. Anak ka di pang suplem iti sangaribaw kwartamay. Ay, awan pa'y naglakwak. Sarabalin. Kukwam tulatan ti suplay. Keep the change. Kan na yun pati kwartam bakit. Apo bakit. 2,000 amin ti tadmikan ka. Nagadumutan ngay ti 2,000. Kababain mo't akada kayo babarok. Kayak babain ta saanan nga usray ta. Alam namin may nga rodan ti lakamuan. Ikarag kami dito sakaw. Talangan dabat ti yawid mo kan 2,000. Ay, iso isot kunayaw. Agyaman akmanin Lating thank you kapay na. Unay daytan kaka. Nagsayatan na nangtan na ibus tila ko yaw. Inkisapda. Wandong anak. 2 alalaki tinasabat ko. Kat ginatang daamin nun Idi da tatay ko kan lolobansyo ti manggulgulpi itila ko yaw. Saan nyo akayat? Itatadag iti saan nga amot at tao tinanggulpi. Kinayat yaw. Ay, kasta talaga. Tinapatagkat na lako amin. Ay, nagadupay at tinaglakkwak. 2,000. Dahito man 2,000. Pwede ta kwartayo takasta. Kita man na. Itaab. Nay. Apay nga niya kastaw. Sa balimag. Ay. Pikira ito'y nanang. Unay daytan kaka. Napanan ni Manong Dong, nanang. Napan ijay bangko. Ta ipakilatis na kano jay sa nga 1,000 pisos ko. Sa apay 2, asag sa 1,000 day jay. Barang saan kumamot a peke Ta nakasaysayang mo't nanang. Nanang. Anday, anda ni Manong mo adong, urayan tan
Tapno maamon ti resulta ti papan na ijibang kao. Ayunay daytan. Apay analpay taabagam dong. Bannog aso na nang. Kaasi kayo may. Sayang tinagbannogan niyo. Ure ko man kusing. Awan nagmamaayan na. Tapi kimot gayam ti 2,000 a pisos yaw. Nakadkadlaw mo't ngamin. Isa nagdiskumpyado ak. Isa napankon impakita iti bangko. Sayang ang arod nanang. Ay, unay yan. Naglukong dagijay atat tao. Tulisan da magayam. Idaklaim pagarap. Ay, makasarak dala ko matimang bitog kadakwana. Nasakit unay tinagam ka, iti panangluko na kanya. Agasang may dayta. Nalagpasan na nang. Awanan ti mabalin tayo. Saan yun alagipon? Tapno saan na madadaal ti ulo yun? Basit la dayta, no dilig iti biyagyo. Ngagpay sunanang. Imbag tasaan ati biyagyo tinalada. Uday daytan kaka. Talaga maudin da ito panaglako yung. Saan kayo napulo sa mapanaglakaw? Idi pa'y lang amin nga bagbagami nanang. Ngam di na kami mo't ipangpangag kinimanong. Diyak madgayam ammo, akastoy ti mapasamak. Uy, nanang, awan makaammo, no anyan to ti mapasamak. Isasakbayan tayo na ita. Aganad tayo. Agpanunot tayo. Taammo yaw. Ado ti hold-upper nga iraman na tibiyag a hold-upper no lumaban di tao. Imbag tasaan kayo nagsuberbiyada kadakwada? Imbag taimtudyo adagos amin alakuyo. Tano saan, sigurado adinangranda kayo kuman. Numaminsan nanang, no pagsayaatan nyo lakit di, dumngag kayo kuma iti ibagbagami kinimanong dong. Ngamin, saan da kayo mo't alapdan no nasaya at aramidin nyo kano husto. Lapdan da kayo no adda iya makmi amadi ang mapasamak. Uwan nga rod. Imbag lakit din nga agpaisaw. Tadidak din ang rad. Ay, naydaytan kaka. Nanay Ping, saan mo kuma adil-dilawan dagiti anak mo no kayat da ka nga isuro may papan iti kwinintaan wenno panagaramat iti calculator ta makatulong da ita. Nasaysaya at ti calculator ngam ti bukal nana. Daytan kaka. Ken nasaysaya at no saan kan nga aglako. Pag ikanda ka mo dagiti anak mo iti umdas nga aramatam. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan anapauluan. Saan nga agpatawar? Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.